Bugün sonbaharın güzelliklerini keşfetmeye geldik. Buranın ismi Ormanya, Kocaeli'nde bir yer. Gördüğünüz gibi sonbaharın rengarenk, eşsiz güzellikleri var. Hep birlikte Ormanya'yı keşfedelim.
hatıramız eklemek istedik. Sunay'la birlikte doğum yapmadan önce buraya resim çekmek için gelmiştik. Şu an Cuna doğduktan sonra aynı yere gidip resim çekmek istiyoruz. Evet, biz sonbaharı bu eşsiz renkleriyle keşfettik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.